Awˬ lawn peu G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'aˇ ve teˇ shiˉ awˬ e awˬ nyi aˬ htuˇ shiˉ nyi htaꞈ ha lehˬ k'a g'a te taˇ peuˬ. Ponˬ taˇ peuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo yuˬ tehˆ tuˬ maˇ cawˬ ve awˬ e haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ taˇ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi chi teˇ nyi awˬ hk'e Laˇ huˍ aˬ hpawehˇ choˆ ve yaˇ miˇ dawˇ nawˇ aˬ htuˇ shiˉ nyi hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi kaꞈ yaˇ miˇ awˬ lawn aꞈ caˉ daꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ ve awˬ lawn lonˉ ma lehˬ, shehˉ shiˍ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve yaˇ miˇ, shehˉ shiˍ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve yaˇ miˇ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ ma htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ tawn awˬ hk'aw lo shehˉ shiˍ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve yaˇ miˇ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ teˇ geh g'a henˇ tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyiˇ tawn teˇ tawn awˬ hk'aw lo daꞈ liˇ daꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ maˇ teꞈ ve yaˇ miˇ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ daꞈ ve yaˇ miˇ awˬ g'aˇ awˬ lawn a ciˉ henˇ yuˬ taˉ leh, shehˆ tawn teˇ tawn awˬ hk'aw lo daꞈ liˇ daꞈ hk'aˇ biˇ ve yaˇ miˇ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ daꞈ ve yaˇ miˇ, shehˉ shiˍ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve yaˇ miˇ ngaˇ g'aˇ awˬ lawn henˇ yuˬ taˉ leh, awˬ leh meuˇ teˇ tawn awˬ hk'aw lo shehˉ shiˍ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve Haˍnaˆ ve awˬ lawn htaꞈ hk'a biˇ hk'a loꞈ-ehˍ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ceˇ cawˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le geh miˬguiˬ hk'oˆ hk'aˬ ti chi ti hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ chehˇ ve yonˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ nyi ma yehˬ miˉ hpawˇ leh bon hkawˇ law na chehˇ ve, bon hkawˇ haꞈ yuˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ k'awꞈ caˇ tawˇ yaw feu laˇ ve yoˬ. Yaꞈ sheh awˬ lawn lonˉ ma teh taˍ ve hk'a shuˍ, shehˉ shiˍ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve yaˇ miˇ awˬ lawn Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'a biˇ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo shehˉ shiˍ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve yaˇ miˇ laiˉ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ, awˬ hpfuhˇ maˇ hk'aˆ ve yaˇ miˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi aˬ htuˇ shiˉ nyi awˬ hk'aw lo awˬ lawn chi htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, a sheh k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ, awˬ lawn teˇ tawn awˬ hk'aw lo chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Shehˉ shiˍ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve yaˇ miˇ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ le, maˇ hkawˇ k'o, tiˍ laˇ neˇ piˇ suˍ dawˬ မိန်းမ, maˇ hkawˇ k'o tiˍ laˇ k'oˆ ve le, tiˍ laˇ neˇ piˇ suˍ dawˬ မိန်းမ le, shehˉ shiˍ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve yaˇ miˇ. Laˇ huˍ hkawˇ k'o, a sheh g'aw k'ai ve Laˇ huˍ hkawˇ k'o, k'ai ve yaˇ miˇ hk'e k'oˆ a law le. K'ai ve yaˇ miˇ hk'e k'o, Laˇ huˍ hkawˇ chi a ciˉ tuˬ maˇ biˇ daꞈ ve tawˇ. Yaꞈ hk'aˇ, biˇ lawꞈ tuˬ ve pon ngaˬ tawˇ hkawˇ lonˉ shehˆ hkawˇ yehˇ taˍ ve yoˬ. K'ai ve yaˇ miˇ ca haˍ jaˇ ve, oˇ ve lehˬ shehˉ shiˍ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve k'oˆ ve, hk'e shehˉ shiˍ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve k'ai ve yaˇ miˇ chi htaꞈ ngaˬ awˬ hk'e teˇ g'aˇ le le hk'a dehꞈ na g'a tuˬ awˬ pon le, daꞈ liˇ daꞈ hk'aˇ biˇ ve yaˇ miˇ k'oˆ taˍ ve le. Daꞈ liˇ daꞈ hk'aˇ biˇ ve yaˇ miˇ. Hk'e k'o, teˇ hkawˇ k'oˆ k'o, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ daꞈ ve yaˇ miˇ tehꞈ, chi hk'e awˬ lawn lonˉ ma teh gaˇ ve yoˬ le. Tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui ve ma ve hkawˇ awˬ hk'aw lo Paˍliˆ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Tiˍ laˆ k'oˆ ve chi Paˍliˆ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, tiˍ laˆ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi hk'aˬ hk'e ve k'oˆ gaˇ le tehꞈ k'oˆ k'o, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ jaw k'ai leh, awˬ to nyi ma co ha le, awˬ to nyi ma co ha chi ve shehˆ ceuˬ daꞈ ve kanˉ hk'aˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Daꞈ ve k'oˆ chi tawˇ yaw ve daꞈ ve a ceh k'oˆ ve maˇ heˆ. Nyi ma taˍ hk'aˇ daꞈ ve a ceh k'oˆ ve maˇ heˆ le. Kanˉ te ve daꞈ ve a ceh k'oˆ ve maˇ heˆ. Awˬ to laꞈ sheh te ve kanˉ, hkui sheh te ve kanˉ, mawꞈ k'aw yaw ve kanˉ daꞈ ve, mehˆ shiˍ nyi ve k'oˆ chi nyi ma hk'aw tawˆ la ve kanˉ daꞈ ve, hk'e te leh nyi ma dawˇ ve daꞈ ve, nyi ma kaꞈ dawˇ hk'aˇ daꞈ ve cawˇ ve, kanˉ te ve kaꞈ daꞈ ve cawˇ ve, teˇ to ma awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ daꞈ liˇ daꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve le. Chi awˬ hk'e maˇ hkawˇ tiˍ laˆ k'oˆ ve htaꞈ tcuhˉ kuiˬ na g'a ve hk'e hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Peuˬ leh ngaˬ hui Heˍlaˍsaˆ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo, Heˍlaˍsaˆ ve tawˇ hkawˇ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, haˍ ve, tawˍ ve tsuhˇ ve, haˍ kuiˬ, nyi ma luˬ kuiˬ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ k'aw maˇ yaꞈ k'ai ve awˬ hk'oˆ, daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ ve k'o, chi Heˍlaˍsaˆ hkawˇ ve tawˇ hkawˇ maˇ peuˬ aꞈ, tcuhˉ kuiˬ g'a k'awꞈ yuˬ tawˆ k'o, chi hk'e tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo tawˍ ve tsuhˇ ve, shoˍ shaꞈ peuˬ taˆ ve, haˍ kuiˬ pa haˉ le, nyi ma luˬ tuˬ hpehꞈ bawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ k'aw maˇ yaꞈ k'ai ve awˬ hk'oˆ, daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ k'ai ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, chi htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Chi lehˬ shehˉ shiˍ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ lawn awˬ hkuiˉ puiˍ tawˇ hkawˇ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ chehˇ ve teˇ tawn hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ tcuhˉ kuiˬ na g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ daꞈ ve yaˇ miˇ awˇ g'aˇ awˬ lawn, daꞈ liˇ daꞈ hk'aˇ maˇ biˇ ve yaˇ miˇ awˇ g'aˇ awˬ lawn le. Liꞈ hpu hpeuꞈ maˍ laˇ ve hk'e, a ciˉ hpeuꞈ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˉ lawˉ teˇ g'aˇ shuˍ le k'o, Lawˇtaˍ ve awˬ miˇ ma yawˇ chi awˬ hk'e awˬ bon awˬ shinˉ piˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ aꞈ kehˉ awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ haꞈ jaˇ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Awˬ bon piˇ shehˍ hpaˇ awˬ maˇ haꞈ yoˬ. Awˬ bon piˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ teh. Aˬ htoꞈ ma awˬ hpfuhˇ teh le k'o, piˇ laˇ ve awˬ bon hpu shi mawˇ jeˬ paw sha ve aꞈ ceh awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, paw sha ve mawˇ jeˬ aꞈ ceh haꞈ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Hteˇ g'a k'o, G'uiˬsha haꞈ ve aꞈ kehˉ hpu shi mawˇ jeˬ haꞈ ve yaˇ miˇ. Chi pa taw awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ le. Hk'awꞈ nawˉ taˇ hpfuhˇ nyi mehˍ, sheˉ lai ve nyi ma taˇ cawˬ mehˍ k'oˆ kaꞈ maˇ na. G'uiˬsha hkawˇ maˇ na, G'uiˬsha piˇ laˇ g'a tuˬ ve k'oˆ maˇ yonˍ. Yawˇ ve mawˇ jeˬ g'a teh maˇ jaˇ pa taw, Sawˉdonˍ Kawˇmawˇraˆ aˬ miˍ toꞈ baˬ ve G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, sheˉ lai jaˇ leh hk'awꞈ nawˉ hpfuhˆ nyi-a ve. Hk'awꞈ nawˉ hpfuhˆ nyi k'o, tcuhˉ kuiˬ chi awˬ htawnˍ le, yawˇ ve mawˇ jeˬ haꞈ jaˇ ve, sheˉ lai jaˇ ve, G'uiˬsha k'oˆ piˇ-a ve kaꞈ maˇ nawˇ-oˬ. Chi pa taw htawnˍ hpehꞈ taˇ le, a lehꞈ hkuiˇ dawˬ hpehꞈ taˇ ve. G'uiˬsha aꞈ kehˉ miˬguiˬ mawˇ jeˬ haꞈ ve chaw g'a luˬ g'a shonˇ k'ai ve, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ biˇ daꞈ ve teˇ g'aˇ. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ, Pawˇtiˆhpaˍ maꞈ poˍ lonˉ ve awˬ miˇ ma. Pawˇtiˆhpaˍ maꞈ poˍ lonˉ ve awˬ miˇ ma. Maꞈ poˍ lonˉ ve awˬ miˇ ma hpehꞈ ve yoˬ. Teꞈ chiˉ loˍ kuiˬ cuˇ kuiˬ maˇ cawˬ. Paw sha jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ hk'aw lo yehˬ shehˍ hpaˇ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ cawˇ ve aꞈ kehˉ, awˬ kiˇ awˬ nga daꞈ ve, miˬguiˬ sheˉ lai ve pehꞈ ve tzuhˆ ve htaꞈ yawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ biˇ daꞈ-oˬ le. Pawˇtiˆhpaˍ maꞈ poˍ lonˉ ve yehˬ hk'aw lo Yoˇsehꞈ ehˉ k'oˆ ve teˇ g'aˇ, maꞈ bawˆ kuiˬ lo g'a laˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ Yoˇsehꞈ ehˉ teˇ g'aˇ ca chehˇ ve, chi hpaˇ chi awˬ kiˇ awˬ nga daꞈ jaˇ, haꞈ luˇ diˇ jaˇ, chehˇ chehˇ leh awˬ, maꞈ poˍ lonˉ ve awˬ miˇ ma chi awˬ, yaˇ paˍ ehˉ aꞈ, daꞈ jaˇ ve Yoˇsehꞈ ehˉ aꞈ hk'awˇ faˍ ve, hk'awˇ faˍ ve chi awˬ yuˬ tiˍ maˇ g'a, awˬ maˇ jaˇ maˇ jaˇ leh, hk'awˇ faˍ laˇ pa taw g'aˇ hteꞈ beˬ ve g'aˇ hteꞈ lawˇ ve. Chi pa taw, yawˇ ve awˬ lawn ngeh chaweh k'oˆ k'o, awˬ shehˍ hpaˇ maꞈ poˍ lonˉ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ cawˇ ve aꞈ kehˉ, hk'awˇ faˍ ve awˬ hk'aw, sheˉ lai ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceˬ awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ leh, pehˬ ve tzuhˇ ve awˬ hk'aˇ suh g'a k'ai taˍ ve, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ biˇ daꞈ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ. Shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'e, Yeˍsaˍbeˍlaˆ, Yeˍsaˍbeˍlaˆ k'oˆ ve yaˇ miˇ ma. Yawˇ awˬ hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, yawˇ heuˆ gaˇ ve g'a tuˬ awˬ pon, cawˇ ve maˇ cawˇ ve htaꞈ fuiˍ daꞈ maˇ g'a ve yaˇ miˇ. Yawˇ ve heuˆ gaˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ teh pa taw, daꞈ cawˇ ve maˇ cawˇ ve yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh-oˬ. Yawˇ g'a k'o yaꞈ piˇ-oˆ k'oˆ ve yaˇ miˇ le. Yawˇ heuˆ gaˇ ve mawˇ g'a k'o yaꞈ piˇ-oˆ. Te cawˇ maˇ te cawˇ ve htaꞈ yawˇ maˇ fuiˍ g'a ve le laˇ. Chi pa taw, yawˇ heuˆ gaˇ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, aˬ htoꞈ ma te le. Yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ a hkaw-aꞈ piˇ ve yaˇ miˇ kawˇ tuˬ cawˬ le. Cawˇ ve maˇ cawˇ ve teh-a sheˍ. Te cawˇ maˇ te cawˇ ve teh-a sheˍ. Yawˇ heuˆ gaˇ ve awˬ ceˬ g'a tuˬ awˬ pon, yawˇ ve nyi ma k'aw jaw awˬ hk'oˆ lo neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ loꞈ-e leh, chehˇ kuiˬ piˇ leh uˉ peunˍ leh awˬ haiˬ kanˉ te ve kawˇ tuˬ cawˬ le. Yawˇ awˬ hk'e jawˇmawˇ Aˍhaˆ ve awˬ miˇ ma, jawˇmawˇ lonˉ Aˍhaˆ ve awˬ miˇ ma Yeˍzaˍbeˍlaˆ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ ma k'oˆ ve chi loˍ kuiˬ cuˇ kuiˬ maˇ cawˬ. Teˇ chiˉ k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, chaw yaˇ ve awˬ suhˍ shaˍ pfuhˇ a pa taw, yawˇ ve yehˬ paˆ lo cawˬ ve Naˍboˆ ve a pehˉ meuˇ hk'a htaꞈ yawˇ heuˆ gaˇ ve, awˉ lawˉ peuˇ lawˬ vuiˬ ve yoˬ. Maˇ hawˇ piˇ leh, maˇ g'a maˇ cuˇ te yuˬ ve, Naˍboˆ htaꞈ venˇ awˬ baˬ hpawˇ lo shiˍ baˬ shiˍ tawˆ e leh, haˉ pui baˬ pehˍ sheˬ leh, Naˍboˆ ve hko htaꞈ hiˉ yuˬ lu yuˬ ve, yawˇ heuˆ gaˇ ve a pa taw, te cawˇ maˇ te cawˇ ve, daꞈ ve maˇ daꞈ ve a fuiˍ maˇ g'a-oˬ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ dawˇ hk'aˇ nyi ma hk'aw uˉ peunˍ tuˬ a hkaw anˬ piˇ leh, Naˍboˆ htaꞈ suh tuˬ te leh, Naˍboˆ ve hko htaꞈ yawˇ hiˉ yuˬ lu yuˬ ve, dawˇ haˍ tuˬ cawˬ jaˇ ve, a ciˉ kaꞈ daꞈ liˇ daꞈ hk'aˇ maˇ cawˬ ve, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ daꞈ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ. Awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'e Heˍroˆ ve awˬ miˇ ma. Heˍroˆ ve chi awˬ Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo ve, Heˍroˆ ve awˬ miˇ ma Heˍroˍdiˆ. Heˍroˍdiˆ. Heˍroˍdiˆ chi awˬ hk'e Heˍroˆ jawˇmawˇ awˬ nyi paˍ Hpiˇliˇpuˆ ve awˬ miˇ ma hpehꞈ ve yoˬ. Heˍroˍdiˆ chi awˬ hk'e Hpiˇliˇpuˆ ve awˬ miˇ ma, awˬ nyi paˍ ve awˬ miˇ ma hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yawˇ Heˍroˆ jawˇmawˇ htaꞈ heuˆ ve, Heˍroˆ jawˇmawˇ kaꞈ yawˇ heuˆ, yawˇ nyi heuˆ daꞈ ve naˉ. Chi htaꞈ Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ awˬ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Heˍroˍdiˆ, nawˬ maˇ heuˆ cawˇ. Nawˬ maˇ te cawˇ. Nawˬ awˬ hpawˇ cawˬ ve, yawˇ htaꞈ maˇ heuˆ cawˇ. Heˍroˆ jawˇmawˇ htaꞈ maˇ heuˆ cawˇ k'oˆ leh, beˆ maˍ piˇ ve, shaˍ tiꞈ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Heˍroˍdiˆ lehˬ, Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ hteˇ ve cawˇ ve hk'aw beˆ maˍ piˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ maˇ haꞈ yuˬ. Te maˇ cawˇ mehˍ, venˇbaˆ hpehꞈ ve mehˍ, yaꞈ kuiˬ cawˬ ve mehˍ, taˇ te mehˍ k'oˆ piˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hkawˇ maˇ na ve awˬ hk'oˆ, venˇbaˆ kaꞈ maˇ doˇ hpfuhˆ ve awˬ hk'oˆ, nyi ma maˇ gu ve awˬ hk'oˆ, maˍ piˇ shehˍ hpaˇ, hteˇ ve cawˇ ve chaw maˍ piˇ shehˍ hpaˇ Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ htaꞈ oˉ k'oˍ tawˆ cheˆ piˇ ve, Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ a shaꞈ g'a shonˇ ve pa taw le. Beˆ maˍ piˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ ve bon aꞈ le ve, taˇ te mehˍ, maˇ daꞈ mehˍ, taˇ heuˆ mehˍ k'oˆ piˇ a ve maˇ na leh, beˆ maˍ piˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ k'awꞈ dawˆ pehˍ ve kawˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu suhˉ hk'aw teˇ g'aˇ, Liꞈ hpu piˍ hk'aw shehˆ g'aˇ, Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui nyi htaˇ chi hk'e ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ daꞈ ve yaˇ miˇ hk'a biˇ cawˬ sheˍ. Daꞈ liˇ daꞈ hk'aˇ maˇ biˇ ve yaˇ miˇ hk'a biˇ cawˬ sheˍ. Yaꞈ nyi awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˇ g'aˇ ceh hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ ngaˬ hui shiˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, shehˆ taw teˇ taw awˬ hk'aw lo daꞈ liˇ daꞈ hk'aˇ biˇ daꞈ ve yaˇ miˇ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ daꞈ ve yaˇ miˇ, shehˉ shiˍ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve yaˇ miˇ ngaˇ g'aˇ awˬ lawn hpeuꞈ maˍ laˇ leh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ gaˇ ve yoˬ le. A sheh ngaˬ hui g'a kaˇ ve nyi ma luˬ jaˇ le, hpehꞈ bawˬ jaˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e te leh na dawˇ tuˬ yoˬ le. Cawˬ ve yoˬ. A sho-eˬ htaˇ kaꞈ cawˬ ve hk'e, yaꞈ nyi hk'a gaˬ cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Laˬ tuˬ ve g'uˇ suhˍ kaꞈ haiˬ ve awˬ ceuˬ maˇ daꞈ ve lehˬ cawˬ k'ai chehˇ tuˬ yoˬ. Leuˉ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˬ shehˍ ma yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve shehˉ shiˍ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve yaˇ miˇ ngaˇ g'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ g'a kaˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ ha lehˬ tuˬ yoˬ, dawˇ sha tuˬ yoˬ, awˬ g'aˇ g'a tuˬ yoˬ. Awˉ lawˉ teˇ g'aˇ a shuˍ le. Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve Saˍraˇ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo ve Saˍraˇ. Saˍraˇ k'oˆ ve ngaˬ hui shiˍ-oˬ le, oˇ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ Aˍbraˍhanˍ ve awˬ miˇ ma hpehꞈ ve yoˬ, Saˍraˇ. Ngeh chaweh g'a k'oˆ k'o, Saˍraˇ lehˬ a shaꞈ mawˇ ve, yaˇ hu yaˇ paw ve awˬ yaˇ leh peuˬ ve le. Yaˇ hu yaˇ paw ve awˬ yaˇ leh-oˬ ve, yaˇ g'a tuˬ k'o dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve htawˇ, G'uiˬsha te laˇ g'a ve yoˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ yonˍ ve yaˇ miˇ. G'uiˬsha te g'a ve, G'uiˬsha maˇ te g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha te k'o hk'a peu-eˬ hpehꞈ g'a ve, te g'a ve k'oˆ ve htaꞈ yonˍ ve, yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve Saˍraˇ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ. Chi pa taw, G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve tawˇ htaꞈ yawˇ yonˍ leh dawˇ law ve pa taw, Liꞈ hpu hk'aw Heˍbrehˇ liꞈ 11 ka neˉ 11, 12 awˬ hk'aw g'aw nyi htaˇ, hk'aˬ hk'e k'oˆ le, mawˇ jaˇ leh suh la paˇ neˇ ve hawˉ hk'aˆ teˇ g'aˇ tiˉ awˬ hk'aw lo meuꞈ keu shiˍ shaiˉ shiˍ hk'a shuˍ g'aw maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ maˇ la ve k'oˆ ve. Hawˉ hk'aˆ paˍ Aˍbraˍhanˍ kaꞈ a shaꞈ mawˇ awˬ yaˇ poˬ, awˬ miˇ ma Saˍraˆ kaꞈ awˬ yaˇ poˬ a shaꞈ mawˇ hpehꞈ maˇ g'a-o ve. Yaꞈ hk'aˇ, Saˍraˆ hk'e dawˇ le, G'uiˬsha te g'a ve, G'uiˬsha te k'o te maˇ g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ, hpehꞈ maˇ g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Nyi ma yehˬ miˉ hpaw leh G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ law haꞈ yuˬ awˬ yanˇ gaˬ htaˇ nyi, meuꞈ keu shiˍ hk'a shuˍ g'aw maˇ peuˬ, shaiˉ shiˍ hk'a shuˍ g'aw maˇ peuˬ ve miˬguiˬ hk'oˆ chaw ceuˬ maˇ la ve. Shaiˉ shiˍ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve yaˇ miˇ k'oˆ ve chi, G'uiˬsha htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yonˍ yeˬ ve, yonˍ awˬ g'aˇ uiˍ ve yaˇ miˇ htaꞈ k'oˆ ve law le. Chi pa taw G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ. Ngaˬ hui yaˇ miˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha yonˍ ve awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ. G'uiˬsha yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw lehˬ, shaiˉ shiˍ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve yaˇ miˇ ca htaˇ awˬ hk'aw loꞈ e taˍ ve yoˬ tehꞈ le. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ, Haˍnaˆ. Liꞈ hpu piˍ hk'aw lo Haˍnaˆ 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ 1 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Haˍnaˆ awˬ lawn aˬ meuꞈ teˇ hkui awˬ leh meuˇ teˇ tawn hk'a biˇ hk'a lawꞈ g'a shiˍ tuˬ yoˬ. Haˍnaˆ k'oˆ ve yaˇ miˇ ma chi chaw meh ma, awˬ miˇ ma tuˬ awˬ miˇ ma uiˍ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw meh ma, chaw meh ma k'oˆ ve pa taw dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ yawˇ kaꞈ, chaw meh ma yaˇ maˇ cawˬ puiˉ-oˬ ve, yaˇ maˇ cawˬ puiˉ ve chaw meh ma ca laˇ awˬ hk'aw lo shu taˍ nehˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ htawˇ, yawˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ bon lawˬ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. G'uiˬsha geh lawˬ k'o, maˇ g'a ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Yawˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hkui tcuhˉ teh leh mehˆ g'uiˬ yaꞈ leh, le, nyi ma yehˬ miˉ hpaw-a leh, miˬ chaˇ hk'oˆ boˆ-a leh, bon lawˬ yuˬ-a pa taw, chaw meh ma maˇ hpehꞈ-oˬ. G'uiˬsha ka tiꞈ te-a ve hk'e Saˍmo-eˍlaˆ teˇ g'aˇ lawˬ g'a ve, oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ, yaˇ paˍ shehˆ g'aˇ leh yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Chaw meh ma teˇ g'aˇ yaˇ awˬ e k'awꞈ hpehꞈ la ve, Saˍmo-eˍlaˆ awˬ hk'oˆ yaˇ paˍ shehˆ g'aˇ leh yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ caˉ leh bon naꞈ piˇ-a ve. Hk'e k'o, Haˍnaˆ ve awˬ lawn nyi teˇ htaˇ, shehˉ shiˍ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ daꞈ liˇ daꞈ hk'aˇ biˇ ve yaˇ miˇ, aˬ htoꞈ ma le yawˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve. Chi pa taw yehˬ shehˍ ma yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo hkui tcuhˉ teh leh bon lawˬ ve awˬ g'aˇ uiˍ ve yaˇ miˇ lehˬ, shehˉ shiˍ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve ca laˇ awˬ hk'aw lo geh taˍ ve loꞈ-e taˍ ve yaˇ miˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw, yehˬ shehˍ ma teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ. Bon lawˬ ve awˬ g'aˇ uiˍ ve yehˬ shehˍ ma yaˇ miˇ hpehꞈ piˇ. Shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ, Yeˍsuˆ ve awˬ e Maˍriˆ. Yeˍsuˆ ve awˬ e Maˍriˆ le. Yeˍsuˆ ve awˬ e Maˍriˆ k'oˆ chi, ngaˬ hui hk'a shuˍ yoˬ, yoˇ yoˇ, ธรรมดา ve le, ธรรมดา ve, yoˇ yoˇ, yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ awˬ hk'e teꞈ chiˉ te maˇ puiˉ. Maˍriˆ awˬ hk'e kanˇ paˆ kaꞈ maˇ cawˬ. Teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ puiˉ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ maˇ te puiˉ kaꞈ, te puiˉ te g'a ve awˬ shehˍ hpaˇ caˉ daꞈ piˇ puiˉ ve บารมี awˬ bon k'oˆ teˇ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve law. Yoˇhanˬ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, Kaˍnaˆ hk'aˇ awˬ hk'aw hkehˉ caˇ pawehˇ teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Hkehˉ caˇ pawehˇ awˬ hk'aw lo hkehˉ caˇ chehˇ htaˇ, saˍ piˆ g'uiˬ peu-eˬ ve, a pehˉ meuˇ g'uiˬ peu-eˬ ve, a pehˉ meuˇ g'uiˬ peu-eˬ ve chaw yaˇ lehˬ dawˇ maˇ tawˆ le. Oˇ dawˇ, oˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ ve awˬ e Maˍriˆ mawˬ-e ve, Maˍriˆ mawˬ-e ve teˇ htaˇ, yawˇ te maˇ g'a, yawˇ te maˇ puiˉ, yawˇ kaꞈ dawˇ haˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ dawˇ haˍ leh te maˇ puiˉ leh yawˇ hpaw k'oꞈ-e ve maˇ te. Yawˇ maˇ hpaw k'oꞈ-e. Yawˇ te maˇ g'a, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ te maˇ g'a chi. Yaꞈ hk'aˇ te g'a ve teˇ g'aˇ cawˬ, yawˇ shiˍ ve a shu le. Yeˍsuˆ. Yeˍsuˆ te g'a-oˬ. Yawˇ shiˍ pa taw, yawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ to piˇ ve, Yeˍsuˆ-oˬ, a pehˉ meuˇ g'uiˬ ponˬ mehˍ k'oˆ piˇ htaˇ, k'awꞈ caˉ leh Yeˍsuˆ yawˇ kanˉ yawˇ te k'ai ve, hkehˉ caˇ pawehˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ luˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve hk'e ve, Yeˍsuˆ k'oˆ ve hk'e le te ve pa taw, a pehˉ meuˇ g'uiˬ hk'a biˇ awˉ lawˉ peuˇ ve a pehˉ meuˇ g'uiˬ aꞈ kehˉ k'awꞈ mehˍ ve ceˇ. Hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ Yeˍsuˆ k'awꞈ te ve a pehˉ meuˇ g'uiˬ chi awˉ lawˉ teˇ pawˆ ve aꞈ kehˉ k'awꞈ mehˍ ve. Hk'e k'o, choˬ kaˬ lo a pehˉ meuˇ g'uiˬ mehˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ heˆ a. Maˍriˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ yawˇ daꞈ ve kanˉ htaꞈ maˇ te le. Yawˇ teꞈ chiˉ ngaˬ maˇ shiˍ, ngaˬ maˇ puiˉ, ngaˬ maˇ cheuˬ k'oˆ leh nyi ma luˬ seˆ daꞈ caˇ leh, hpaw tawˆ-e ve hpaw k'oꞈ-e ve yaˇ miˇ maˇ heˆ. Yawˇ g'a mawˬ ve awˬ tehˬ na ve awˬ lawn oˇ ponˬ law le. Chi ponˬ law mehˍ. A shu teˇ g'aˇ le Yeˍsuˆ te, oˇ Yeˍsuˆ a htoꞈ awˬ kaˍ te piˇ puiˉ ve, te g'a ve awˬ shehˍ hpaˇ geh caˉ daꞈ piˇ puiˉ ve, chi ve a yeˇ uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le awˬ te puiˉ ve maˇ heˆ, awˬ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ ve yaˇ miˇ awˬ kaˍ hk'aw le, yawˇ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ, yawˇ hpu shi maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ mawˬ puiˉ ve, mawˬ puiˉ leh tawˇ yaw puiˉ leh, te g'a ve chaw htaꞈ caˉ daꞈ piˇ puiˉ leh, uiˍ ve kanˉ te k'ai g'a puiˉ ve yaˇ miˇ hk'a biˇ cawˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ awˬ moˍ hk'aw kaꞈ chi hk'e ve yaˇ miˇ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui hpu shi maˇ cawˬ, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui puiˉ a ve cheuˬ ve a cuˇ leh, puiˉ a ve chaw htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ leh kanˉ hpehꞈ tuˬ te puiˉ ve chi pa taw, chi ve htaꞈ shehˉ shehˍ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve yaˇ miˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo teˇ lawn loꞈ e taˍ ve yoˬ. Ngaˬ maˇ te puiˉ k'oˆ leh seˆ daˆ caˆ nyi ma luˬ leh, hpaw k'oꞈ e tuˬ ve, vaꞈ tuˬ ve kanˉ maˇ heˆ law mehˍ. Ngaˬ maˇ puiˉ g'aꞈ shu puiˉ a k'oˆ leh awˬ kaˍ lehˉ lo, maˇ hkawˇ k'o a co shawˍ ve Yeˍsuˆ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'a k'oˆ k'o, G'uiˬsha kanˉ awˬ pon awˬ ceˬ te ve, awˬ ceˬ te ve, awˬ ceˬ te piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ ceˬ ceh kaꞈ maˇ te puiˉ, maˇ te puiˉ maˇ heˆ, te puiˉ a kaꞈ jaw k'ai ve maˇ mehˍ. A viˉ ma-oˬ, chi ve tawˇ teˇ hkawˇ a ciˉ k'oˆ piˇ a k'oˆ piˇ kaꞈ, yawˇ te g'a k'oˆ g'a. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ gaˇ shawˍ ve, yawˇ jaw k'ai ve veh k'ai ve, kanˉ chi hk'e ve awˬ vuiˬ hawˇ a, awˬ vuiˬ hawˇ jaˇ, awˬ vuiˬ uiˍ a, yaꞈ tawˇ a, chi hk'e laˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ ve awˬ e aˬ, ngaˬ te maˇ g'a kaꞈ, puiˉ ve cheuˬ ve cawˬ, yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ piˇ k'o, hkehˉ caˇ pawehˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ tuˬ tehꞈ yawˇ shiˍ pa taw, awˬ ceˬ te piˇ ve, awˬ kaˍ te piˇ ve, tcuh kaˍ te piˇ ve, chi ve kaꞈ awˬ lawn uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw, teˇ g'aˇ le le te g'a ve kanˉ yoˬ. Yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ le le te g'a ve kanˉ. Chi pa taw ngaˬ hui te g'a ve kanˉ, talent k'oˆ ve le, စွမ်းရည် talent ngaˬ hui awˬ hk'aw cawˬ a ve. Chi pa taw daꞈ ve shehˉ shehˍ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve yaˇ miˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ yehˬ taˆ teˇ yehˬ yaꞈ leh, shu awˬ lawn teˇ ca k'oˆ ve, shu awˬ lawn teˇ ca hk'aiˉ to ve, shu ve maˇ daꞈ ve awˬ lawn teˇ ca hk'aiˉ to ve awˬ pon awˬ yanˇ taˇ peuˬ piˇ chehˇ le. Daꞈ ve kanˉ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ leh, te g'a ve chaw htaꞈ hto piˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ ma hto piˇ tuˬ cawˬ le. Ngaˬ hui ta chi le Hkriꞈ awˬ moˍ hk'aw lo teˇ chi naꞈ bon lawˬ chehˇ ve, bon lawˬ laˇ mehˍ. Caˉ daꞈ piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ta chi le Hkriꞈ awˬ moˍ le, yehˬ lonˉ shehˆ htaiˍ te tuˬ ve awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve mehˍ k'oˆ leh, caˉ daꞈ ve chaw htaꞈ caˉ daꞈ piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ta chi le Hkriꞈ awˬ moˍ lehˬ, မြို့နယ် shehˆ awˇ မြို့နယ် lo, teˇ မြို့နယ် teˇ hk'aˇ nyiˇ hk'aˇ leh bon hkawˇ te chehˇ ve mehˍ. Nawˬ g'aꞈ g'a ga paˍ ve leh teˇ geh kanˉ te caˉ daꞈ piˇ hpehꞈ ve k'oˆ piˇ g'a ve yoˬ. Yehˬ shehˍ ma yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chi hk'e le teˇ geh tu leh kanˉ te laˇ k'o, kanˉ lehˬ awˬ miˬ jaˇ ve le. Chi pa taw, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ daꞈ biˇ ve, shehˉ shehˍ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ awˬ tan G'uiˬsha awˬ tan awˬ kaˍ te puiˉ ve yaˇ miˇ hpehꞈ piˇ tehꞈ le. Awˬ g'aˇ teˇ g'aˇ, Liꞈ hpu suhˉ hk'aw ve Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 9 ka naˉ 36 hk'oˆ cawˬ ve Dawˇkaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Dawˇkaˍ k'oˆ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hk'e mehˇchawˇma hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ mehˇchawˇma hpehꞈ ve htawˇ, uiˍ jaˇ ve kanˉ yawˇ te g'a ve. Yawˇ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma cawˬ le k'o, g'oꞈ teˇ hk'awehˇ tiˉ cawˬ ve. G'oꞈ ehˉ teˇ hk'awehˇ cuˇ leh hkui meuˇ laꞈ meuˇ aˉ poꞈ tawˉ leh uiˍ ve kanˉ yawˇ te ve k'oˆ ve Liꞈ hpu tcuh yaˇ 9 hk'aw g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw g'aw nyi, Dawˇkaˍ lehˬ daꞈ ve kanˉ te ve, shu htaꞈ ha k'aˉ leh tanˇ piˇ ve kanˉ hk'a biˇ cawˬ ve ceˇ. Hk'e k'o, teˇ hkawˇ hk'e, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ veuꞈ k'aˇ hk'a dehꞈ tawˉ leh tanˇ piˇ ga piˇ ve, chi taw taw daꞈ ve kanˉ yawˇ te chehˇ ve. Chi hk'e ve awˬ hk'aw maˇ jawˬ maˇ hkehˇ, po htoˇ teˇ hkui tiˉ suh shiˍ ceˇ k'oˆ ve, maˇ dawˬ maˇ hkehˇ Dawˇkaˍ suh-oˬ, po htoˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a k'ai ve naˇ, po htoˇ ngaˬ g'a mawˇ tawˇ feuˉ laˇ shehˍ ma, po htoˇ ga laˇ shehˍ ma, Dawˇkaˍ suh ve laˇ k'o, po htoˇ awˬ chaw hpoˆ hawˬ ve. Ha te ha te oˇ tcuh e Peˍtruˆ haˉ kuꞈ, Peˍtruˆ haˉ kuꞈ, Peˍtruˆ bon lawˬ laˇ piˇ, Peˍtruˆ haˉ haˉ ca kuˬ leh, Peˍtruˆ laˬ leh, suh a ve awˬ bawehˇ hk'aw Peˍtruˆ gaˬ htaˇ, nawˬ hui hk'a peu-eˬ awˬ baˬ tawˆ e, hk'a peu-eˬ awˬ baˬ tawˆ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Peˍtruˆ hkui tcuhˉ teh leh bon lawˬ ve, Peˍtruˆ bon lawˬ ve, Taˍbiˇtaˍoˬ, tu loˬ le. Peˍtruˆ hkui tcuhˉ teh leh Taˍbiˇtaˍoˬ, tu loˬ tehꞈ bon lawˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Dawˇkaˍ lehˬ mehˆ hpaw la leh Peˍtruˆ a mawˬ leh, Peˍtruˆ laꞈ sheh yuˬ tu piˇ leh k'awꞈ teꞈ tu laˇ ve k'oˆ ve, hpehꞈ gaˇ jaˇ le. Dawˇkaˍ hk'e le suh leh k'awꞈ teꞈ tu la ve, hpehꞈ gaˇ jaˇ le ngaˬ hui kaꞈ. Shehˉ shehˍ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ biˇ daꞈ ve kanˉ te ve chaw G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh jaˇ. Bon lawˬ leh k'awꞈ teꞈ la k'oˆ k'awꞈ teꞈ la ve. Awˬ lawn k'o, chi hk'e chaw G'uiˬsha yehˇ gaˇ jaˇ, G'uiˬsha maˇ suh tcuh gaˇ. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ suh ve chi awˬ daꞈ ve chaw teˇ suh maˇ k'oˆ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ kehˬ-oˬ, chi hpaˇ k'oˆ ve maˇ suh cawˇ, chaw htaꞈ ga piˇ puiˉ jaˇ ve, chaw htaꞈ ga laˇ puiˉ ve hk'e kaꞈ suh vaiˇ jaˇ k'oˆ leh le kehˬ ve. A lo ve hpaˇ k'oˆ suh cawˇ ve k'o, hpaˇ k'oˆ po htoˇ haˆ suh cawˇ k'oˆ ve hk'e chaw maˇ k'awꞈ suh k'oˆ ve, chaw haiˬ k'o chaw htaꞈ deˇ ve pyaˆ taˍ naˍ te ve chaw htaꞈ yaꞈ hk'e ve, naˬ beuˬ paˍ naˬ beuˬ maˇ chi suh cawˇ ve k'oˆ ve le. Oˇ hk'e ve chaw htaꞈ yaꞈ puiˉ pyaˆ taˍ pa haˉ te chaw k'o maˇ k'awꞈ suh puiˉ leh daꞈ ve chaw k'o k'awꞈ suh vaiˇ jaˇ ve g'a mawˬ le. Chaw yaˇ kehˬ chehˇ ve chi hk'e cawˬ. Dawˇkaˍ kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo shehˉ shehˍ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˇ ve yaˇ miˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ daꞈ ve yawˇ daꞈ ve kanˉ te hk'a biˇ cawˬ k'oˆ ve, hpu cawˬ leh te g'a ve leh maˇ heˆ awˬ. G'oꞈ teˇ hk'aweh chi hiˉ ve g'oꞈ teˇ hk'aweh cuˇ leh laꞈ meuˇ tawˉ leh shaˍ shaˍ naˍ kanˉ te ve, g'oꞈ teˇ hk'aweh ceh kaꞈ G'uiˬsha yonˍ leh te k'o, uiˍ ve kanˉ te k'ai g'a ve k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui cawˬ maˇ jaˇ, ngaˬ aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Cawˬ ve yoˬ, ngaˬ maˇ k'oˆ kaꞈ nu shiˍ ve yoˬ. G'oꞈ teˇ hk'aweh naˉ chi taw taw te g'a leh G'uiˬsha nehˉ maˇ k'awꞈ suh tcuh gaˇ leh k'awꞈ teꞈ la leh G'uiˬsha kanˉ k'awꞈ te tcuh ve k'oˆ ve, dawˇ nyi ve teˇ hpaˍ, shehˉ shehˍ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˇ ve yaˇ miˇ k'oˆ chi G'uiˬsha hk'aˬ ma sheˉ lai le. Suh mvuhˇmiˬ gaˇ kaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve a hkaw-anˬ. Oˇ htoˇ chi pa taw daꞈ ve kanˉ te ve yaˇ miˇ, daꞈ liˇ daꞈ hk'aˇ biˇ ve yaˇ miˇ hpehꞈ piˇ. Shehˉ shehˍ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˇ ve yaˇ miˇ hpehꞈ piˇ. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve le. Awˬ g'uˇ suhˍ teˇ g'aˇ awˬ hk'e Maˍriˆ, ngaˇ g'aˇ teˇ g'aˇ Maˍriˆ hpehꞈ ve yoˬ. Maˍriˆ chi teˇ g'aˇ awˬ hk'e Yeˍsuˆ awˬ e Maˍriˆ maˇ heˆ. Maˍkuˆ ve awˬ e Maˍriˆ. Liꞈ hpu suhˉ hk'aw Maˍriˆ suhˍ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ awˬ e Maˍriˆ teˇ g'aˇ, Maˍriˆ Maˍgaˍdaˆlaˆ teˇ g'aˇ, chi teˇ g'aˇ awˬ hk'e Maˍkuˆ ve awˬ e Maˍriˆ. Maˍkuˆ liꞈ, Maꞈhtehˍ, Maˍkuˆ, Luˉkaꞈ k'oˆ ve Maˍkuˆ liꞈ htaꞈ bvuhꞈ ve Maˍkuˆ ve awˬ e Maˍriˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ daꞈ ve kanˉ aˬ htoꞈ ma te le. Shehˍ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve yaˇ miˇ tehꞈ k'oˆ lawˬ lawˬ, yawˇ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma a shaꞈ teꞈ hk'aˇ cawˬ le. Yawˇ ve yehˬ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo bon lawˬ kuiˬ bon yehˬ maˇ cawˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ yawˇ ve yehˬ hk'aw lo bon lawˬ kuiˬ awˬ ti piˇ ve, teˇ nyi le teˇ shiˉ le teˇ yanˇ le le bon lawˬ kuiˬ awˬ ti piˇ ve, bon yehˬ hk'a shuˍ bon lawˬ laˇ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve ceˇ cawˬ teˇ hpaˍ yawˇ ve yehˬ hk'aw lo k'ai leh bon lawˬ kuiˬ, yawˇ ve yehˬ lehˬ shaˍ shaˍ naˍ kanˉ te kuiˬ awˬ ti, bon lawˬ kuiˬ awˬ ti, hpawnˬ daꞈ kuiˬ awˬ ti, leh jawˇmawˇ ve pawehˇ caˍ awˬ caˇ kuiˬ awˬ ti, haꞈ pehnˇ ve pawehˇ caˇ kuiˬ awˬ ti, shaˍ shaˍ naˍ kanˉ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ ti lonˉ awˬ ti piˇ ve, yehˬ, yaꞈ nyi hk'e k'o ngaˬ piˇ ve k'o naˉ le, yaꞈ nyi ngaˬ piˇ ve awˬ hpfuhˇ maˇ yuˬ yawˇ daꞈ ve ngaˬ piˇ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, yawˇ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yaˇ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ kaꞈ Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ ve ha lehˬ bon hkawˇ maˍ kuiˬ awˬ shaˍ shaˍ naˍ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw chiˇ aꞈ piˇ ve, yawˇ ve yaˇ paˍ G'uiˬsha kanˉ te paˍ awˬ pon chiˇ aꞈ piˇ ve, awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai tcuh ve maˇ tawˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'e k'o yaˇ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ k'o, taˇ k'ai le, tcuh caˇ cawˇ le, tcuh lehꞈ cawˇ k'oˆ k'o le, teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ kaꞈ chiˇ aꞈ piˇ g'a ve, chi hk'e ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ, chi pa taw shehˉ shiˍ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˇ ve yaˇ miˇ le. Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ Maˍriˆ nyiˇ g'aˇ g'a mawˬ le. Liꞈ hpu piˍ k'o Haˍnaˆ teˇ g'aˇ leh Saˍraˍ teˇ g'aˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ lawn chi teˇ hpaˍ g'a kaˇ peuˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te cawˇ ve le. Shehˉ shiˍ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˇ ve k'o chi awˬ kiˇ daꞈ ve k'oˆ ve laˇ, hpu shi cawˬ ve k'oˆ ve laˇ, hk'aˬ hk'e k'oˆ ve ngaˬ hui g'a kaˇ-oˬ le. Chaw yaˇ awˬ pon, G'uiˬsha awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'oˆ ve law. Chi pa taw le, Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve shehˉ shiˍ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˇ ve yaˇ miˇ htaꞈ g'a kaˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui teˇ geh g'a kaˇ ve hk'e henˇ yuˬ leh na yuˬ leh a shaꞈ teˇ tuˬ le, shehˆ taw teˇ taw g'a piˇ laˇ ve awˬ leh meuˇ teˇ taw, a sheh k'oˆ k'ai peuˬ ve, shehˉ shiˍ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˇ ve ngaˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo Haˍnaˆ teˇ g'aˇ awˬ lawn hk'a biˇ hk'a lawꞈ k'awꞈ yuˬ tawˆ leh awˬ hk'e awˬ leh meuˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ 1 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ ve yoˬ. Haˍnaˆ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'a hkanˍ caˇ ve yaˇ miˇ, G'uiˬsha mehˆ hpfuhˇ nyi piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw, မျက်နှာလိုက် ve k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ. G'uiˬsha mehˆ hpfuhˇ nyi piˇ, မျက်နှာသာ, G'uiˬsha မျက်နှာသာ piˇ ve, mehˆ hpfuhˇ nyi piˇ ve g'a hkanˍ ve yaˇ miˇ le. Hk'e k'o yawˇ ve awˬ hpawˇ Eˇlaˍkaˍnaˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ hpawˇ Eˇlaˍkaˍnaˆ. Haˍnaˆ chi awˬ hk'e awˬ miˇ ma uiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ miˇ ma uiˍ, awˬ miˇ ma uiˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve htawˇ, yawˇ hpehꞈ bawˬ jaˇ, nyi ma luˬ jaˇ. Yaꞈ nyi hk'e taˇ chi le hpehꞈ ve k'o, awˬ miˇ ma uiˍ chi naˍ baꞈ teˇ yoˬ naˉ le. Naˍ baꞈ teˇ hk'a peu-eˬ yawˇ la hk'oˆ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi hkui Liꞈ hpu piˍ hk'aw ve Haˍnaˆ chi awˬ miˇ ma uiˍ k'oˆ htawˇ kaꞈ, awˬ miˇ ma nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ve fawˉ mehˍ ciˍ yaꞈ ve yawˇ g'a hkanˍ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Yawˇ hk'e awˬ miˇ ma uiˍ k'oˆ htawˇ kaꞈ, yaˇ maˇ cawˬ puiˉ, chaw meh ma hpehꞈ ve, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve yaˇ miˇ hpehꞈ pa taw le, Eˇlaˍkaˍnaˆ kaꞈ oˇ htaˇ teˇ co-e chi awˬ miˇ ma laiˉ g'aˇ heuˆ ve awˬ co-e leh, awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ k'awꞈ heuˆ ve, Peˍniˇnaˆ tehꞈ k'oˆ ve, Peˍniˇnaˆ tehꞈ k'oˆ ve awˬ miˇ ma nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ heuˆ ve. Peˍniˇnaˆ awˬ hk'e yaˇ cawˬ ve. Chi pa taw yawˇ yaˇ cawˬ ve pa taw awˬ miˇ ma uiˍ Haˍnaˆ yaˇ maˇ cawˬ ve htaꞈ naˍ mvuhˇ naˍ taweh k'oˆ ve, Nawˬ hk'e yaˇ miˇ teꞈ chiˉ tcuhˉ kaˇ cawˬ, yaˇ kaꞈ a paw puiˉ k'o le, teꞈ chiˉ awˬ bon a cawˬ k'oˆ leh, awˬ miˇ ma e fawˉ mehˍ ve deˇ ve hk'a mvuhˇ hk'a na k'oˆ ve htaꞈ yawˇ g'a hkanˍ ve, hkanˍ maˇ g'a-oˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ chi tiˉ yawˇ htaꞈ g'a lehꞈ tuˬ ve tawˇ chi teˇ hkawˇ yuˬ tiꞈ leh, yawˇ htaꞈ tiˉ g'a lehꞈ piˇ ve, Haˍnaˆ hpehꞈ bawˬ jaˇ suh la ve yoˬ k'oˆ ve. Hk'e nyiˇ maˬ teˇ maˬ, chaw meh ma hpehꞈ pa taw oˇ teˇ co-e chaw meh ma k'oˆ chi, hkeu-a ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yaˇ miˇ tehꞈ shawˍ ve le. Yaˇ maˇ cawˬ puiˉ chaw meh ma chi, oˇ teˇ co-e chi, G'uiˬsha hkeu-a ve g'a hkanˍ ve yaˇ miˇ ponˬ ve yoˬ. Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve yoˬ. Oˇ teˇ co-e hkanˍ yuˬ chehˇ, yonˍ hk'aˇ G'uiˬsha hkeu-a ve yaˇ miˇ g'a hpehꞈ ve, chaw meh ma hpehꞈ ve, awˬ miˇ ma i g'a lehꞈ ve yawˇ g'a hkanˍ ve, ponˬ kuiˬ ma nyi ma lu jaˇ. Mehˆ g'uiˬ tiˉ g'a tawˆ chehˇ ve, mehˆ g'uiˬ awˬ hkeh tiˉ g'a hawˆ caˇ chehˇ ve, chi hk'e ve le dawˇ haˍ tuˬ hpehꞈ bawˬ tuˬ nyi ma luˬ tuˬ le, chi hk'e ve awˬ kaˍ lo shehˉ shiˍ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve k'oˆ ve chi, hk'aˬ hk'e pa taw hpehꞈ la ve le. Shehˉ shiˍ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve Haˍnaˆ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve k'oˆ chi, hk'aˬ hk'e ve pa taw hpehꞈ la ve le. Teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ shaˍ. Yawˇ chi hk'e g'a hkanˍ ve pa taw nyi ma maˇ luˬ. Nyi ma luˬ kaꞈ awˬ kaˍ awˬ nu chiˇ nyi kuiˬ maˇ cawˬ. Awˬ leh meuˇ yawˇ naˍ baꞈ teˇ htoꞈ ma te le. Shiˉloꞈ venˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve bon yehˬ lo k'ai ve yoˬ. Yawˇ ve awˉ lawˉ peuˇ hkui piˍ Shiˉloꞈ venˇ lo cawˬ ve bon yehˬ hk'aw lo yawˇ loꞈ-e ve yoˬ. Bon yehˬ hk'aw lo gaˬ ve teˇ htaˇ naˍ baꞈ nyiˇ hkui tcuhˉ teh leh, mehˆ hpfuhˇ miˬ chehˇ hk'aw lo bon-a leh, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha geh hk'aˬ hk'e te leh bon lawˬ le. Ka tiꞈ te leh bon lawˬ ve. Hk'aˬ hk'e ka tiꞈ te le. Chiˇ piˇ ngaˍ piˇ ve bon lawˬ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te G'uiˬsha htaꞈ chiˇ daꞈ ngaˍ daꞈ ve yaˇ miˇ k'o chi teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve le. Hk'aˬ hk'e te chiˇ daꞈ ngaˍ daꞈ le. Hk'aˬ hk'e ka tiꞈ te bon lawˬ le k'o, G'uiˬsha-oˬ, yaˇ paˍ teˇ g'aˇ pehꞈ, ngaˬ htaꞈ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ pehꞈ laˇ k'o, yaˇ chi lehˬ a shaꞈ teꞈ teˇ co-e nawˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ piˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ tiˉ hpehꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, hk'e te a peˇ yuˬ te leh ka tiꞈ te leh bon lawˬ ve. Yaˇ maˇ cawˬ, G'uiˬsha-oˬ, yaˇ teˇ g'aˇ pehꞈ laˇ-oˆ. Piˇ laˇ k'o, nawˬ ve kanˉ awˬ pon kanˉ te shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh tuˬ tehꞈ, awˬ nawˉ teˇ naꞈ htaˇ G'uiˬsha geh chiˇ ve, G'uiˬsha-oˬ, yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ laˇ-oˆ, G'uiˬsha geh chiˇ ve. Chiˇ-a ve chi htaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ hpehꞈ k'oˆ leh k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve, chi hk'e te ka tiꞈ te leh bon lawˬ ve yaˇ miˇ Haˍnaˆ. Hkui tcuhˉ teh leh miˬ chehˇ hk'oˆ bon-a leh, nyi ma yehˬ miˉ hpaw leh yonˍ ve hk'aw bon lawˬ ve pa taw, Haˍnaˆ bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ ve yoˬ. Awˬ bon naꞈ piˇ ve yoˬ. Maˇ maw maw yaˇ paˍ yaˇ teˇ g'aˇ paw la ve yoˬ. Yaˇ paˍ oˇ ve htaꞈ Shaˍmuˍlaˆ tehꞈ meh piˇ ve yoˬ. Shaˍmuˍlaˆ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi a, G'uiˬsha geh lo bon lawˬ leh g'a ve yaˇ, G'uiˬsha geh lo bon lawˬ ve, bon lawˬ leh g'a ve yaˇ tehꞈ tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Hk'e yaˇ paw la leh, yaˇ uiˍ la leh yaˇ cuˉ keunˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, lehˬ ka tiꞈ te taˍ ve hk'e, yaˇ paˍ Shaˍmuˍlaˆ htaꞈ lehˬ Shiˉloꞈ venˇ bon yehˬ lonˉ lehˬ paw hkuˇ lonˉ Eˇliˇ geh shiˍ k'ai leh hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Yawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ co-e Shaˍmuˍlaˆ lehˬ, G'uiˬsha awˬ pon fuiˍ teh taˍ ve chaw hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ, paw hkuˇ Eˇliˇ laꞈ sheh hk'aw lo aꞈ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha k'awꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve, teˇ naꞈ yawˇ G'uiˬsha nawˬ piˇ laˇ k'o, nawˬ ve kanˉ hk'aw k'awꞈ aꞈ laˇ tuˬ k'oˆ ve hk'e le, cuˉ tawˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, bon yehˬ lonˉ hk'aw shiˍ k'ai leh, paw hkuˇ Eˇliˇ laꞈ sheh hk'aw G'uiˬsha kanˉ awˬ pon ngaˬ yaˇ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ, yehˇ loˬ k'oˆ leh ca aꞈ piˇ ve. Chi lehˬ, G'uiˬsha chiˇ piˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ piˇ-a ve hk'e G'uiˬsha k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve yaˇ miˇ, ka tiꞈ yeˬ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw, shehˉ shiˍ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve. Awˬ hk'awꞈ nawˉ, Shaˍmuˍlaˆ lehˬ, paw hkuˇ Eˇliˇ ve laꞈ sheh hawˆ G'uiˬsha kanˉ henˇ leh uiˍ la ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ htawnˍ hpehꞈ la le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo paw hkuˇ lonˉ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ ve prophet lonˉ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ ve suhˉ jehˬ paˍ lonˉ, aˉ yaˇ lonˉ shehˆ ceuˬ g'a pfuhˇ-a ve awˬ hoˉ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve. Chi pa taw yawˇ awˬ hk'e jawˇmawˇ hk'a shuˍ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hk'e le ve aˉ yaˇ g'a ve maˇ cawˬ. Prophet lonˉ kaꞈ hpehꞈ ve le, paw hkuˇ lonˉ kaꞈ hpehꞈ ve, suhˉ jehˬ paˍ lonˉ kaꞈ hpehꞈ ve k'o, oˇ teˇ g'aˇ chi suhˉ jehˬ paˍ uˉ peunˍ ve awˬ yanˇ le le. Chi pa taw Iˉsaˍreˍlaˆ htaꞈ g'a uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, jawˇmawˇ hk'e le ve teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'o, chi pa taw prophet maˇ heˆ, prophet ceh maˇ heˆ, paw hkuˇ ceh maˇ heˆ, suhˉ jehˬ paˍ maˇ heˆ, jawˇmawˇ hk'e le ve awˬ hoˉ naˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le na g'a tcuh gaˇ ve le. Chi pa taw, yawˇ lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ hk'aw dawˇ law taˍ ve, cheuˬ jaˇ ve prophet paw hkuˇ lehˬ, suhˉ jehˬ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve. Chi hk'e hpehꞈ la ve chi lehˬ, Shiˍ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve Haˍnaˆ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ pa taw, chi pa taw Haˍnaˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. A sheh k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'e, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ ve, nyi ma luˬ ve, haˍ kuiˬ pa haˉ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yaˇ miˇ, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ, hkeun ve yaˇ miˇ, chaw meh ma, awˬ miˇ ma i fawˉ mehˍ ciˍ yaˍ ve ponˬ kuiˬ maˇ cawˬ ve htaˇ, chaw yaˇ maˇ nyi, G'uiˬsha chiˇ nyi leh yonˍ ve awˬ hk'aw bon lawˬ ve, bon lawˬ ve awˬ g'aˇ uiˍ ve yaˇ miˇ nyiˇ maˬ teˇ maˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ leh loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ laˇ g'a ve yoˬ tehꞈ yonˍ ve awˬ g'aˇ hehnˇ jaˇ ve yaˇ miˇ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ, loˍ cawˇ ve awˬ bon leh heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha piˇ laˇ g'a ve k'oˆ ve htaꞈ yonˍ tcuhˆ yeˬ ve yonˍ hehnˇ jaˇ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ pa taw, shehˆ shiˍ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve yaˇ miˇ hpehꞈ la ve leh awˬ hk'e g'a ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ shiˍ tuˬ le, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon maˍ piˇ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ piˇ ve awˬ e teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ yaˇ hk'a biˇ cawˬ, yaˇ maˍ tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ, yaˇ G'uiˬsha geh shiˍ laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ. Shiˍ tuˬ a leh tcuh huˉ toˇ ve, shiˍ tuˬ a leh mawˇ vuiˬ toˇ ve, shiˍ tuˬ a leh pyawˬ pon caˇ toˇ ve, shiˍ tuˬ a leh mvuhˇ goˇ miˬ goˇ, mvuhˇ hk'oˆ miˬ hk'oˆ pyawˬ toˇ kaoˇ toˇ ve awˬ yanˇ peuˬ maˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Haˍnaˆ yaˇ htaꞈ awˬ yanˇ hk'a dehꞈ piˇ ve, awˬ yanˇ yuˬ leh hk'a dehꞈ maˍ piˇ ve, awˬ yanˇ yuˬ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hk'a shiˍ laˬ ve, chi pa taw daꞈ ve awˬ e, shehˉ shiˍ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ e teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, awˬ leh meuˇ teˇ maˬ shehˉ shiˍ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ e teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ hk'oˆ lo ka tiꞈ yeˬ ve, Haˍnaˆ hk'aˬ hk'e taw ka tiꞈ yeˬ le. G'uiˬsha geh chiˇ ve awˬ lawn, yaˇ maˇ cawˬ, G'uiˬsha geh chiˇ ve G'uiˬsha awˬ yanˇ teˇ g'aˇ pehꞈ laˇ. Nawˬ ngaˬ htaꞈ pehꞈ laˇ k'o, awˬ yanˇ gaˬ k'o ngaˬ nawˬ htaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve hk'e le, G'uiˬsha chiˇ ve, G'uiˬsha kaꞈ piˇ ve yoˬ. Yawˇ lawˬ ve hk'e chiˇ ve hk'e le, awˬ yanˇ gaˬ htaˇ Haˍnaˆ kaꞈ G'uiˬsha kanˉ awˬ pon k'awꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve, awˬ leh meuˇ paw hkuˇ lonˉ prophet lonˉ suhˉ jehˬ paˍ lonˉ hpehꞈ la ve, ka tiꞈ yeˬ ve, G'uiˬsha ka tiꞈ te leh bon lawˬ ve, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha ka tiꞈ te leh bon lawˬ ve chaw tiˉ tiˉ yoˬ. Maˇ cawˬ ve htaˇ k'o G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Muiˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ca kuiˬ g'a kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Chi ma piˇ laˇ k'o chi ma taˇ laˇ tuˬ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha ka tiꞈ te leh bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha kaꞈ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ g'a peuˬ k'o bon yehˬ kaꞈ maˇ gaˬ laˇ-oˆ. G'a peuˬ k'oˆ leh, bon hkawˇ kaꞈ maˇ nawˇ-oˬ. G'a ve awˬ bon a cuˇ leh, pyawˬ hk'aˇ caˇ hk'aˇ le, miˬguiˬ taˇ pyawˬ hk'aˇ tiˉ k'ai maˇ. G'uiˬsha yawˇ teˇ naꞈ htaˇ chiˇ a ve G'uiˬsha geh, G'uiˬsha-oˬ, pehꞈ laˇ-oˆ k'oˆ a ve, pehꞈ laˇ k'o ngaˬ nawˬ pon kanˉ chi hk'e te tuˬ k'oˆ a ve, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha piˇ ve yoˬ. Piˇ a leh kaꞈ mehˆ nyi shaˍ ku feu a hk'e maˇ moˍ. Yaꞈ nyi chi hk'e ve ceˇ cawˬ yaˇ maˇ jaˇ le. Teˇ naꞈ htaˇ k'o G'uiˬsha-oˬ, pehꞈ a k'oˆ ve bon lawˬ leh piˇ a ve, piˇ a k'o maˇ laˬ-oˬ. Aˬ htoꞈ ma shuˍ le. Lawˇtaˍ miˇ ma shuˍ ve, G'uiˬsha bon piˇ shehˍ hpaˇ aꞈ kehˉ piˇ a ve awˬ bon shiˉ a haꞈ ve, G'uiˬsha maˇ nawˇ-oˬ. Piˇ a ve awˬ bon shiˉ ceh ha lehˬ chehˇ ve, bon yehˬ maˇ gaˬ, awˬ bon maˇ ca, shiˉ maˇ ca, awˬ shu hk'aˬ hk'e te chehˇ ve maˇ shiˍ-oˬ. Hkriꞈ awˬ moˍ hk'aˬ hk'e kanˉ te chehˇ ve, hk'aˬ hk'e ha lehˬ bon hkawˇ te chehˇ ve, hk'aˬ hk'e shaˍ shaˍ naˍ kanˉ te chehˇ ve, hk'aˬ hk'e taˍ iˉ na iˉ te chehˇ ve maˇ shiˍ-oˬ le. G'uiˬsha piˇ a ve awˬ bon shiˉ ceh haꞈ leh piˇ shehˍ hpaˇ leuˇ k'ai ve, chi hk'e maˇ hpehꞈ tuˬ, yaꞈ nyi Haˍnaˆ teˇ g'aˇ henˇ yuˬ tuˬ maˍ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve, daꞈ ve shehˉ shiˍ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˇ ve yaˇ miˇ Haˍnaˆ ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha pehꞈ laˇ-oˆ, nawˬ htaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ tuˬ tehꞈ ka tiꞈ yeˬ ve pa taw awˬ leh meuˇ 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 21 awˬ hk'aw lo, Saˍmo-eˍlaˆ awˬ hk'oˆ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ piˇ le. Yaˇ paˍ shehˆ g'aˇ leh yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ G'uiˬsha awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ ve k'oˆ ve le. Dawˇ nyi lawˬ ve teˇ hpaˍ-oˬ, ka tiꞈ yeˬ ve, ka tiꞈ yeˬ ve chaw aꞈ k'o G'uiˬsha chi awˬ teˇ maˍ lawˬ kaꞈ awˬ leuˉ ngaˇ g'aˇ k'awꞈ piˇ ve. Haˍnaˆ lawˬ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ pehꞈ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ yaˇ paˍ shehˆ g'aˇ k'awꞈ piˇ ve, yaˇ miˇ awˬ leuˉ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ piˇ ve, hk'a peu-eˬ awˬ leuˉ ngaˇ g'aˇ piˇ ve. Haˍnaˆ lawˬ ve teˇ g'aˇ G'uiˬsha piˇ ve awˬ ngaˇ g'aˇ k'awꞈ htehꞈ piˇ ve, ka tiꞈ yeˬ ve, shehˉ shiˍ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw ve teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha piˇ laˇ g'a ve, hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve yaˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh lawˬ ka tiꞈ yeˬ piˇ. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, yaꞈ nyi yaˇ miˇ aˬ htu shinˉ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ leh yaꞈ nyi teˇ kaˬ le le chehˇ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve shehˉ shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e dawˇ law chehˇ le. G'uiˬsha ngaˬ hui yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ aˬ htoꞈ ma dawˇ law chehˇ le. G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ chi aˬ htoꞈ ma le. Ngaˬ hui teˇ geh g'a kaˇ-oˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi g'a kaˇ peuˬ ve shehˉ shiˍ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ g'a kaˇ-oˬ, g'a shiˍ-oˬ. Chi pa taw g'a shiˍ g'a kaˇ ve hk'e, ngaˬ hui ceˇ cawˬ hk'aw lo yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ, Shehˉ shiˍ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ pa teˇ g'aˇ le hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi teˇ kaˬ le le chehˇ leh bon hkawˇ na chehˇ ve yaˇ miˇ shehˍ ma teˇ g'aˇ le le g'a kaˇ ve hk'e na yuˬ leh, G'uiˬsha awˬ pon shehˉ shiˍ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve yaˇ miˇ hpehꞈ piˇ-oˆ. Shehˉ shiˍ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve yehˬ shehˍ ma hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. G'a kaˇ ve teˇ g'aˇ le le hk'oˆ, G'uiˬsha awˬ bon shinˉ co co naˆ piˇ-oˆ mehˍ.